Kulila. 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 Nyangatja nganampa ngura, nganaṉa mukuringanyi nganampa nguraku munu walytja tjuṯaku. Nganaṉa tjunguringkula tantjiripai respectfully nganampa ngura walytja tjuṯaku kurpa aṟa nganampa nyurala. Nganaṉa nintiringanyi tjukurpaku. Kuwarila nintiringanyi kuwaritja tjuṯaku. Nganaṉa nintiringanyi panya ngura kuwaritja tjuṯaku munu aṉangu tjuṯaku. Nganaṉa tjinguṟu ankuku ngura kutjupakutu munula aṟa nganampa kanyini kurunpa. Nganaṉa ninti nganampa ngura munu aṉangu walytja tjuṯaku. Kalkalanguṟu munu Peoplelanguṟu waṟkaripai tjungu. Nganampa ngura munu walytja tjuṯala kulilpai munu aṯunymankupai. Nganaṉa waṟungka itingka nyinara kulilpai tjukurpa wiṟu tjuṯa wangkanyangka munu nintiringkupai. Panya waṟu tili nguwanpa nyangatja nintini irititjanguṟu kuwari kurantjakutu. Waṟu panya nganaṉa nyakunytjaku alatji waṟu tiliṟa mai kuka ngalkuntjaku, nyinanytjaku unytjunpa waṟungka munu tililpai tjanpi puṉu tjuṯa, ka ngula wiṟu pakalku ngura manta wiṟu maḻu tjuḻpu tjuṯa nyinanyi nganampa kuwari munu kuranykutu panya waṟungka itingkala nyinara round-ungku. Ngalytjilpai tjungungku, ka pala paluṟu nganampa center.